Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nastainuhu ve nastağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullahe ve ati'uh, innallahe ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ilâ sebîli rabbiki bil hikmeti vel mev'izetil hasene ve cadilhum billeti hiye ehsen. İnne rabbeke huve a'lemu bimen zalle an sebîlihi ve huve a'lemu bil muhtedîn. Ve fî âyetin uhra. İnnallâhe ye'murukum en tu'eddul emanâti ilâ ehlihâ ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumû bil adli innallâhe ni'mâ ya'izukum bih innallâhe kâne semi'an basîrâ. Aziz ve muhterem musulmanlar! Allahu Tealâğa hamdü senalar olsun. Onıñ sevgili qulu Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge salâtu selâm olsun. Allahu Tealâ onı vade ettigi yüce maqamğa, maqam-ı Mahmudqa iriştirsin inşallah. Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde, em vaazda, em şimdi hutbede oquğanım ayet-i kerimede buyura ki, Ey Resulüm, Rabbiñ yoluna ikmetnen ve güzel ögütnen, güzel bir nasiatnen, güzel bir söznen çağır. Ve olarnen eñ güzel şekilde munaqaşa et, yani seniñ davetiñ qabul etmegen kişilernen. Mekke müşriklerinen. Şübesiz Allah öz yolundan şaşqanlarnı da yahşı bile, O, doğru yolda olğanlarnı da daa yahşı bilmektedir. Şu ayet-i kerimede biz dinimizni añlatmaq vazife olğanımıznı añlaymız başta bir. Ve Allahu Teala bu din sayesinde bizlerni yücelte, yaşata ve bizlerni aziz qıla. Kim Allahu Tealânıñ dininden yüz çevirse, Allahu Tealâ onı alçaltır. Nitekim bizim atalarımız da bu din oğrunda, bu dinni yüceltmek, eñ uzaq diyarlarğa alıp barmaq içün at çaptırdılar, ğayret kösterdiler ve yüceldiler. Ne vaqıt uzaqlaşmağa başladılar, o vaqıt te öz-özünen, bir-birinen qavğa etmege başladılar, Allahu Taalânıñ emirlerini bir çetke qoyıp, o vaqıt te çöküş başladı. Allahu Taalânıñ emirlerini degende neni közde tutam? Allahu Taalânıñ şu ayetini, Ey, müminler, ey, iman etkenler! Siz bir-biriñizge duşman iken, Allahu Teala sizlerniñ qalpleriñizni, yürekleriñizni bir-birine bağladı, bir-birine sevdirdi ve sizlerni ağa-qardaş yaptı. Sizler tübünde ateş yanğar bir yanğan bir çuqurnıñ kenarında Oldığıñız taqdirde, mına-mına anda tüşecekte Allahu Teala sizge yardım etip, sizni qurtarmadımı? Öyle ise, tüşüniñiz ve Allahu Tealanıñ emirlerine qarşı kelmekten saqınıñız, dep buyura Allahu Teala. İşte, mında Allahu Teala bizlerge Allahnıñ emir etkeni dayın, ağa-qardaş olsañız, ayrılıqlarğa yüz bermeseñiz, gruppalarğa, fırqalarğa, aqımlarğa ayrılmadan bir-biriñizge sayğı-ürmet körsetip, büyükleriñizge sayğı-ürmet körsetip ve itaat etip yaşasañız, çoq şeylerge, em menim rahmetime, Nail olursıñız, dep buyura. Ne vaqıt ki bir cemiyette ayrılıq peyda ola, o vaqıt o cemiyetniñ birligi, taqatı, küçü yoq olıp kite. Bu belli bir şeydir. Amma şeytan insannı aldata. Şeytan musulmanlarnı da aldata. Biraz evel Hazreti Osmannıñ öldürilgeniniñ vaqiasını oquy edim. Epiñiz evge qaytsañız, bir daa kitapnı açıp bir tazeleñiz tarih bilgileriñizni. Bir dane yahudiy çıqa, adı Abdulla bin Sebe. Musulman olğan emiş. Kele Yegipitten Medinege, amma daa evel olur-olmaycaq sözler darqata, Hazreti Osman özün soy-soy-sopunı belli bir maqamlarğa ketire emiş. Yani korruptsiyağa namikat ete. Hazreti Osman, üçünci halife. Hazreti Osman bid'at çıqarğan emiş. Ne yapqan? Cuma künü ekinci ezannı oquması emir etken de, bid'at çıqarğan emiş. Ondan soñ Hazreti Osman hazineden, devlet hazinesinden para alğan emiş, hırsızlağan emiş. Böyle sözler darqata. Ve oña, maalesef, afsus ki, inanğan, musulmanım degen kişiler de tapıla. Ve olar kelip, ondan soñra Medinege, Hazreti Osmannıñ evini çevrelep, Yigirmi ya da 40 kün blokadada tutıp, su bermeyip, ahır soñu şeit eteler Efendimizni. Ve bunı musulmanmız degen insanlar yapalar, özüne köre olar doğrulıqnı ketirecek ola. Hazreti Osmannıñ yapqan yamanlıqlarını toqtatmaq içün yapa. Sözler yaramay degil, niyet yaramay degil, amma areket yañlış. Onıñ içün biz dedik ki, vaazda er daim, er işte bir mütehassısı bardır, bir ustası bardır, o işni eñ bilgen kişi bardır. Onıñ içün onı o yapmalı ve yahut ondan aqıl-fikir tanışmalı. Ve musulmanlar daima birlik-beraberlikten ve itaatten ayrılmamalı. Men sizge Quran-ı Kerimden bir ayet-i kerime daa oqudım hutbede. Allahu Teala şu şekilde buyura, İza İza caehum emrun minel emni evil havfi, Eger de sizge bir işanç ya da bir qorqunen alâqalı bir haber kelse, siz bir yerden bir haber işittiñiz, bir adam ayttı, televideniyeden işittiñiz yaki internetten oqudıñız. İzâ'u bihi, siz emen onı yayarsıñız, dey. Demek ki, biz şimdi nasıl yapa isek, o vaqıt Peyğamberimizniñ zamanında da musulmanlar tıpqı öyle areket ete edi. Qayda bir şey işitseler, emen etrafqa yaya ediler. Allahu Teala dey, siz öyle yapasız, emen onı darqatasız. Qolum-qomşuğa, soy-sopqa, er yerge, Feysbukqa qoyasız, yayasız o haberni, doğrumı, yañlışmı añlamadan. Ve lev radduhu ile'r-rasul, eger siz onı Peyğamberge alıp barsañız, Ve ile ve ilâ ulil emri minhum, ve yahut içiñizden emir saipleri olğanlarğa, obladateli vlasti, emir saipleri, ulül emr, içiñizden kim ise, oña alıp barsañız, lealimehu'l-lezine yastanbitunehu minhum, ondan doğru mana çıqarmağa küçü yetken, Onı doğru añlap olğan kişi o haberin manasını, maiyetini bilir, sut, añlar, bilir. Ve levlâ fazlullâhi aleykum, ve sizge izaatlar onı. Ve levlâ fazlullâhi aleykum, eger Allahu Tealânıñ sizge olğan rahmeti, fazileti olmasa, Letteba'tumuş-şeytana illa qalila, azıñız tışında, yani çoquñız şeytannıñ peşinden tüşip yañlış yollarğa kiter edi, dey. Onıñ içün Quran-ı Kerimni oquğanımızda bu kibi ayetler üstünde yahşı etip tüşünmek kerekmiz. Ve, elbette ki, bütün işlerde biz, dünyeviy işlerde, nasıl ki, Mütehassıslarğa, işniñ ustasına, eñ bilgilisine işana isek işlerimizni, din işinde de bizler öyle olmaq kerek ve bir laf, söz aytıla ise, oña qulaq asmaq ve itaat etmek borcumızdır. Ayet-i kerimede daa güzel söz ile dinni añlatmaq dep buyurıla. Bunı bir başqa ayet-i kerime, Ali İmran suresi 159-ncı ayet açıqlay, Eger de sen, Allahnıñ rahmeti sebebinden olarğa yımşaq davranmasa ediñ, yani sen olarğa yımşaq davrandıñ, eger de sen qaba. Qattı yürekli olsa ediñ, dey Allahu Teala Peyğamber Efendimizge, şübesiz etrafıñdan dağılıp keter ediler. Yani insanlar etrafıñdan dağılıp keter edi. Onıñ içün, elbette ki, men aytqanımdayın, dinimizni añlatmaq bizim vazifemiz. Amma onı biz sayğı-ürmet körsetip, güzel, tatlı bir tilnen yapmaq kerekmiz ve usulını yahşı bilmek kerekmiz. Ve eñ esası, bizler onı yaşap misal olmaq kerekmiz. Çünki eñ tesirli nasiat, yapıp körsetmektir. Eger insan tek söznen aytsa, amma işinde, amelinde o aytqanlarını yerine ketirmese, o vaqıt sözniñ pek tesiri qalmamaqtadır. Öyle ise, üç tane printsipni men sizge kene de bir hatırlatam ve hutbeni bunıñ ile tamamlayım. Biz dinimizni yaşatmaq, yaşamaq vazifemizdir. Elbette ki, bir aram-elâllar meselesinde, Allahu Taalânıñ emirleri meselesinde biz etrafımızğa onı aytacaq, añlatacaqmız, qorantamızğa da biz bunı telqin etecekmiz. Amma bunı tatlı tilnen yapacaqmız, qalp, göñül, hatır qırmadan, sındırmadan. Ekincisi, usulını bilip yapacaqmız. Bilmegen şeylerimizni soraycaqmız ve iç bir vaqıt böyle bir ayrılıqqa tüşecek fikirlerniñ peşinden, esasın astarını yahşı bilmegen haberlerniñ peşinden de uyıp çapıp kitmeycekmiz, çünki duşmannıñ istedigi esas olaraq budır, bizim aramızğa fitne-fesat soqmaq ve bizim küçümizni yoq etmektir. Allahu Teala bizlerge dinimizni güzel doğru ögrenip, bir-birimizni aqiqaten emir etkeni dayın sevip, bir-birimizge güzelliklerni tavsiye etip, bir-birimiznen bir-birimizge alçaq göñülli olıp areket etmekler qısmet eylesin. Allahu Teala bizlerni ceennem ateşinden, qabir azabından qorçalasın. Aziz musulmanlar, bir dane muracaat keldi, Elmaz degen bir dane qardaşımız bar, ufaq bir qızçıq, bir yaş, Dört aylıq. Dua istenildi. Elbette ki, hutbede, yani bir dualarnıñ qabul olğan bir saatı bardır. Men deyim ki, Ya Rabbi, bu qardaşımızğa Sen şifalar ihsan eyle. Allahu Teala onı sağlığına qavuştırsın. Ana-babası bu evlâtnıñ ferasını körsin. Bu qızçıq dinine, milletine, Vatanına sadıq bir insan olaraq bu össün ve faydalı işler yapsın, inşalla. Ömrü hayırlı-bereketli olsun. Sizler de namazdan soñ dua etkende bu qardaşımızğa dua etmege unutmañız, inşalla. Elhamdülillahi hamdel kamiline, es-salatu ves-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nabiyhi ve takrimen li fehameti şan-ı şerafi safiyyi. Fekale azze ve celle min kaili muhbiran ve amira, İnnallaha ve melaiketehu yusallune alen-nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Lebbeyk. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma varla anil erbaatil hulefa, Seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Osmane ve Aliyin zevi sıdkı vel vefa, ve bakiyetil aşiretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabiine ila yevmil ceza. Allahumma ğfir lil mu'minine vel mu'minat, vel muslimine vel muslimat, el ihya minhum vel emvat, bi fadlike ve cudike ya qaribun mucibud da'avat. Amin bi rahmetike erhamer rahimin. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun. Aziz qardaşlarım! Allahu Teala şu oquğanım ayet-i kerimede buyura ki, İnnallâhe ye'muru bil-adli, Allahu Teala sizge adaletli olmağa emir ete. Ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba, sizge yahşılıq yapmağa emir ete ve soy-sopqa bir şeyler bermege yaki yardım etmege sizlerge emir buyura. Ve yenha anil-fahşai vel-münkeri vel-baği, Allahu Teala sizlerni yaramaylıqtan, çirkin areketlerden ve isyan etmekten sizlerni men ete, sizlerge bu şeylerni yasaqlay. Ümüt etilir ki, siz bu nasiatlarnı tutarsıñız, dep Allahu Teala sizlerge bu şekilde nasiat ete. Cumañız hayırlı mübarek olsun.